Hello, good morning. Have a return time running on your Tapu Tapu. But remember, you can only have one ride on your Tapu Tapu at a time. However, if you find another attraction you'd rather ride, you can tap in and switch your return from all of us at Universal Orlando Resort. Have a great day. Estamos llegando. Y allá está el volcán donde vamos a estar hoy. Wow. El volcán no se ve desde aquí. Oh, allá está. Oh, dale, dale, dale. Oh, ok. Allá está el volcán. Y ahí vamos a bañarnos. Wow. Aquí vamos camino a donde está el volcán. Estamos entrando. Ahí está la niña. They probably put in skylights to bring in more light. Ahí está. Volcano. Walkway to volcano. There it is, yeah. Seguimos caminando. Y aquí nos van a dar como un reloj que Tapu Tapu. se llama Tapu Tapu, algo así. Todo el mundo. Good morning. Todo el mundo le dan uno. Ay, ya empezó el agua aquí, ay Dios mío. Vamos para allá, mamá, vamos para allá. Look at all these exotic flowers and plants, Mom. ¿Qué se hace aquí? Entonces, si el reloj no se puede perder, y este reloj te dice lo del clima, y te dice si van a tener que cerrar el parque o puedes hacer, Hey, Mom, can you help me put on my Tapu en vez de Tapu? hacer la línea para esperar los juegos, también el reloj hace la línea por ti y te avisa cuando ya puede ir. Vamos ya entrando. No. Allí está el volcán. Y la temperatura del agua, It's like 87 degrees. me dicen que como 85, 87 grados. Vamos a tomarle un close-up. Hey, Mom, can you help me put on Qué my bien. Tapu Tapu? Mom. Ya, espérate, mi hija. Wow. Ay, ando buscando un locker porque oh, aquí es, ok. Aquí estamos esperando que abran porque abren a las 10 de la mañana. Solamente faltan unos minutos. Y ahí está el volcán, el agua dice caliente, vamos a ver. Sale como un humito de allá arriba. Allá adentro de ese volcán dice que hay, uno puede tirarse de los toboganes y hay cosas allá adentro. Vamos a ver qué será. Lo malo es el teléfono, que no quisiera yo que se me dañe el teléfono. Voy a tener que dejarlo en una de las sillas esas que están para allá atrás. Así mismo. Ese es uno de los
tobogán. Hay muchísima gente aquí, estamos esperando porque como todavía no han abierto, van a abrir en unos minutos. Entonces, hay personas que ya están dentro, pero yo pienso que es porque son parte del hotel, porque este parque de agua también viene tiene un hotel, o sea, el hotel tiene un parque de agua. Entonces ellos tienen acceso antes de nosotros. Muchas personas que hay aquí. Qué bien, y tiene como que ola de verdad ahí de eso. Aquí, mamá, ven. Vamos a ponerlo por acá. Ay, no, porque ahí hay otra gente, mija. Okay, right here. Aquí, ajá.